Hymne 19 pour Pan. Ah, enfin. Muse, parle-moi du très On recommence. Muse, parle-moi du très cher rejeton d'Hermès, chèvre-pied, double corne, amateur de grands vacarmes. Dans les vallons pleins d'arbres, il va divagant avec des nymphes dansantes qui passent sur les sommets de montagnes à chèvres en criant le nom de Pan, dieu de pâture, clairs cheveux jamais peignés. Son domaine est fait de toutes les crêtes neigeuses, de toutes les cimes des montagnes, de tous les chemins de rochers. Il va, divagant çà et là, à travers les taillis denses. Certains jours, il suit, fasciné, les rivières indolentes. D'autres jours, il escalade les pierres les plus hautes. Il grimpe sur le pic aigu d'où l'on voit les troupeaux. Souvent, il traverse à la course les grands monts brillants. Souvent, il suit les vallées pour y tuer des bêtes sauvages. Son regard est perçant. Sur le soir, il fait chanter en rentrant de la chasse à ses roseaux une mélodie délicieuse. Personne ne pourrait rivaliser avec lui quand on chante, et pas même un oiseau qui, dans les fleurs du printemps, lance une élégie de sa voix douce comme le miel. Avec lui, dans les bois, toutes les nymphes à la voix claire, allant, venant à pas rapides, près de la source noire, chantent. Et l'écho se lamente au sommet de la montagne. Le dieu va, dansant çà et là, se glisse au milieu du chœur, danse à pas rapides. Il a sur le dos la peau fauve d'un lynx. Une claire chanson lui fait vibrer le cœur dans la prairie à l'herbe tendre où le crocus se mêle à l'hyacinthe qui sent bon. On ne peut pas compter les fleurs. Ils chantent des hymnes aux dieux bienheureux, au grand Olympe. Mais plus que tout autre, ils ont dit Hermès bienfaisant, comme il porte vite les messages de tous les dieux, et comme il vint dans l'Arcadie aux 1000 sources, mère des moutons, où il a un enclos sur le Silène. Et là, bien que Dieu, il gardait des moutons à la laine sale, pour un homme promis à la mort. Le flot du désir en lui montait. Il voulait faire l'amour à la fille de Dryops, nymphe aux beaux cheveux. Il la prit d'une étreinte féconde. Dans le palais, elle enfanta un fils d'Hermès, un être bizarre, chèvre-pied, double corne, grand chahuteur à rire doux. Elle bondit, elle s'enfuit. Nourrice, elle laissa son enfant. Elle avait eu peur à le voir, si terrible avec sa barbe. Mais soudain, Hermès le bienfaisant le prit dans ses bras, et il avait grand joie le dieu, au fond de son cœur. Sans retard, il marcha vers la maison de ceux qui ne meurent pas, ayant enveloppé l'enfant dans la peau d'un lièvre de montagne. Il prit place auprès de Zeus et de tous ceux qui ne meurent pas. Il leur montra son garçon, et tous en eurent grand joie, eux qui ne meurent pas, et Dionysos, Bacchos plus que tous. Ils l'appelèrent Pan, car à tous il donnait la joie. Que la joie soit avec toi, prince, mon chant voudrait te plaire. Pour moi, j'ai de toi souvenir, mais d'un autre chant aussi. Ah, c'est beau. Du coup, pour moi, Pan, c'est le père des extratemporels. Donc c'est le dieu, c'est le dieu hybride, mi-homme, mi-animal, qui a sûrement fécondé les extratemporels. J'en parlerai plus tard.